Aslında Seda hep senden bahsediyordu. Yani Kerem Hoca diye. İşte Kerem Hoca şöyle, Kerem Hoca böyle. Kerem Hoca derse geç girince çok kızıyor falan diye. Ama hiç senin olabileceğin aklıma gelmemişti. Ben de tam tersi. Seda'nın sınav kağıdında Alataş soyadını görünce aklıma ilk sen geldin. Unutmadın yani. Unutmadım. Ama yani sınıfta senin kardeşin olabileceği de hiç aklıma gelmedi. Bu nasıl bir tesadüfse böyle. Bunca yıl sonra. Ben evlenmişsindir diye düşünmüştüm. Ben mi? Evli değilim. Henüz değilim. Ya da böyle erkekler şimdi yüzük takmıyorlar falan ya. Ama sen henüz değilim dediğine göre belki de nişanlısın. Ya ben matematikçiyim ama kadınların böyle her şeyi analitik düşünmesine hayranım. Ya biz erkekler için basit bir evliyim ya da değilim cevabı yeterli olabiliyor. Düz mantıkçıyız biz. Şunları içtikten sonra biraz sahilde yürüyelim mi? Ne dersin? Olur. Aslında Amerika'dayken çok sonraları o korkunç kaza hakkında haberim olmuştu. Bunca yıl sonra başın sağ olsun demek biraz tuhaf ama... O zamanlar öyle çok istemiştim ki seni aramayı. Neden aramadın peki? Ben kazadan aylar sonra haberim olduğu için arayıp da tekrar acını hatırlatmak istemedim. Evet, acımı hatırlamak beni üzerdi. Ama senin sesini duymak iyi gelirdi Kerem. Biliyor musun? İnsan yaşadıkça hayattaki tüm acılara alışıyor. Ama özlemek, sesini duyamadan, onu göremeden, unutmaya çalışarak yaşamak, işte bu gerçekten çok zormuş. Haklısın. Kolay değilmiş. Ben o zamanlar böyle olacağını bilseydim arardım seni. Bağışla. Kerem, benim de pişmanlıklarım oldu. Mesela? Mesela insan susmak yerine konuşmalıymış. Karşısındakini kaybetmekten korkmak yerine yüreğindeki yükü paylaşmalıymış. Sen Amerika'ya gideceğini söylediğinde ben keşke sana gitme diyebilseymişim. Hatta ben cesaretimi toplayıp senin karşına gelip Kerem ben İnci. Bak biz çok gençtik. Hatta cesur değildik belki. Ama şimdi benim sana itiraf etmem gereken bir şey var. Çok daha önce söylemeliydim sana bunu. Seni sevdiğimi çok önceleri itiraf etmeliydim. Ama geç kaldım. Şimdi ise daha büyük bir yanlış yapmak istemiyorum. Kerem ben anlamıyorum. Yani ne demek istiyorsun? Ne yanlışı? İnci. Ben... Tahminin doğruydu. Ben nişanlıyım.